Assalamu alaikum YouTube kanalımız ağzaları. Bugün sizler menen Telegram kanal grupu aşu hem de kanday temalarda aşkan jaksı. Solar boyunca söyleseyim. Tak, birinci Telegram'a kiremiz. Telegram'da grup başlayacak bolsaңыз, mineki sazdat grupa degen turdu. Sazdat grup. Adam bolsasız, misal üçin любой adam qoşup мики адам қосып мына жерге группаң атын жазасыз. Сол үшін қалеген не деп жазсақ болады? Азыр бүгінде сауда сатық, ілім үйрету. Көп группаны сауда сатыққа шат. Менімше сауда деп ашсақ сауда атын қоясыз, галереяға басып суретін мына жерден қоя бересіз. Сол үшін фото. Фотоға kanday neyini koysaq boladı. Bu ne ki misal üçün. Kaligen bir foto koysaq. Sauda. Gruplamız tayin. Yendi. Menajerge kirip. Özgertesiz opisaniyelerin. Gruplamız tip gruppa. Misal üçün. Tip gruppa degen jeni etibara berin. Chasniyda turadı. Birinci aşılığı nokta. Kenen onu publishniyga ötkerip. Menajerge. Kaligen. Өзіңіз силка саудаға байланысты силка жазасыз, яки өзіңіздің фирмаңыз, бизнесіңіз қысқа ат болған жақсы меніңше. Аралжануда аты да үлкен рөл ойнайды. Соның үшін азыр мен каналға байланысты сауда үшін. Сауда үшін неге? Бос. Егер бос емес болса, қызыл болып көрсетеді. Мінекей. Группамыз ашылды. Енді тип группаға қойғанымыздың себебі поиск беріп іздеткенде шығады. Егер частныйдаға қойса, поиск берген нұқта тағылмайды. Яғни басқа адамлар көрінбейді. Сіз өзіңіз силкасын тастаған адамлар кіріп пайдаланса болады. Ал публичныйда болса, хәммеге поиск берген адамға көрініп тұрады. Енді бұны түсіндік. Енді описание жазамыз. Описание деген группаңыз ақында мағлұмат. Сауда үшін ашылған группа. Группа. Үшін ашылған группа. Енді бұл жерге админлерді жазып кетсеңіз. Мысал үшін. Админ. Өзіңіз ақында мағлұмат, телефон номер кіргізесіз, яки силкаңызды кіргізесіз, сөйтесіз, жазып кете бересіз. Мына жерге, мысал үшін админ, кім екенін жазып кетсеңіз, сізбен байланысуға жақсы болады. Өзіңіз ақында көплеген информация жайғастырғаныңыз жақсы. Телефон номер, админ, қай жерде істейсіз, мысал үшін адреста қай жерде адресі, мысал үшін бұның ашып отқан группаңыздың. Болды әзірше мінекей тайын бәрі тұрыпты. Егер мінекей группаңызға кіріп мына жерге басса, группаңыз ақында мағлұмат шығады и админ шығады. Сізбен байланысуға жақсы. Мысалы үшін группаңызды закрытие қылып қойғанда сол жерден админ арқылы байланысып сізбенен пікір алмаса да, сіз ат сатсаңыз затыңызды сатып алуы мүмкін. Телефон нөмірлерге байланысып. Енді адам болсу болған добавит участник қыласыз да, мына жерде контактыңыздағы бар адамдарды қоса бересіз. Қалеген түрде шекленбеген түрде қоса береді. Яғни 200 мыңға жеткен уақытта ар жағына қосылмайды. Түсінікті ғой. Группа осы. Енді каналға шығамыз. Создать канал. Каналыңыздың атын жазасыз. Мысалы үшін қалеген түрде өзіңіздің қандай қызметті жақсы білесіз, яки қандай затты көбілеу өзіңіз білесіз, яғы қызығасыз, соған байланысты канал ашсаңыз жүргізу аңсат болады. Қызығушылық болса, ізінен қалмай, дауам еттіріп, оны табыс тауы дереген айландырсаңыз аң болады. Мысал үшін әзір мен бір канал ашып көрсетемін сіздерге, бірақ бұл жеке адам атын ашып көремін. Мысал үшін мына жерге Әлібек. Описаниесі мен хақымда
hakkımda. Şimdi bu yerge biznes kılıp atsanız, biznes hakkında malumatını almanızda, zat satsanız, yani özünüz hakkında informasiyalar jaygastırsanız bolardı. Mana yerge sürət koyasız. Kalegin sürət koya beresiz. Mana yerden tanlap alıp, misal üçün men mana suretti tanlasam. Yakı mana suretti. Suretti. Galeriyadan özünüz kalegince koyup ala beresiz. Hani ki suret koyuldu. Şimdi kettik. Sizden sorap durdu. Publishni bul. Hammaga ko'rinadigan shaxsni, bu tek qo'shgan adamlaringiz qani ko'radi, yoki o'zingiz sivka tasdiqlagan adamlaringiz ko'radi. Так, publishni ochamiz, bu yerga sivkasini yozamiz. Sivka qisqa, aniq bo'lgani yaxshi, sababi esda qoluvadi ansat. Endi mana jana kanalimizning atini boshlab yozaman men. Misol uchun Ali Bek. Meniki u zanit deb turibdi bunday atlar zanit. Sonun ışın Zanit demesler jasıl bu görüntü duradı. 2019 Dostupno. Açtık. Adam kossanız da boladı. Nazirin kospasanız da boladı. Kanalımız tayin. Kanal grupları aşu hakkında malumatlarımız sulardan. Yendigi videolarımızda Telegram'ın başka da mümkünetlerimizi sizlere tanıştıramız. Şene de sizge de kızıklı videolar çaygastırıp balarımız. Kanalımızdan uzaklaşmayı korup barın deymişsiz.